Здравствуйте! Сегодня мы сделаем упражнение по башкирскому языку. Итак, һинең исемең кем? Как тебя зовут? Или нисек, как, кем, кто? Һинең — твое, исем — имя. Как тебя зовут? Һинең исемең кем? Или һинең исемең нисек? Ике малай таныша. Таныша — знакомятся. Ике — два, малай — мальчика. Знакомятся два мальчика. Ике малай таныша. Һинең исемең кем? Как тебя зовут? Һинең исемең кем? Марат. Минең дә исемем Марат. Меня тоже зовут Марат. Мое имя тоже Марат. Минең дә исемем Марат. О, һин дә Марат, мин дә Марат. Вәт ҡыҙыҡ. О, ты тоже Марат, я тоже Марат. Вот интересно. Һин дә Марат, мин дә Марат. Вәт ҡыҙыҡ. Һинең исемең нисек? Минең исемем — называйте свое имя. Ә һинең исемең нисек? А как тебя зовут? Минең исемем — называйте, называют свое имя. Ә уның исеме кем? А как его зовут? То есть уның — его, имя, кем — кто, да? Ә уның исеме кем? Уның исеме, и его зовут как-то.